akuje aongoze hili kongamano. Nyasaye gwedhe ng'ato ka ng'ato kibirie ema mondo iwinj Nyasaye sana. Mungu akubariki ukikuja kwa uga ukapate neno. Nyasaye gwedhe mama. Mungu akubariki. Amen. Opaki Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Pamela uti na jati Nyasaye mwa ya tuolone. Piga makofi kwa mjakazi wa Mungu ambaye amempa nafasi. Nyasaye mono gwedhe wana sifa na kuabudu. Mungu abariki wote wa kusifu. Ausede ndo Nyasaye kendo sepake. Tumekwisha sifu Mungu na tena tumemtukuza. Kendo wagone Nyasaye malichino erokamano. Tena huyo Mungu wa ajabu tunamshukuru. Mosinaji randi ingise ni Pastor Lilian opako kode Yesu. Salimia jirani wako ukisema Pastor Lilian amesifu naye Yesu. Kimoto fuanawi ya mokamawa. Ukiwa na furaha hebu peperusha hewani hivi. Opaki Yesu. Yesu asifiwe. Adawi jamani maduwa mara Nyasaye. Opaki Yesu. Opaki Yesu jamani. Yesu asifiwe. Opaki Yesu jamani wale Nyasaye. Yesu asifiwe waliokuja kukutana na Mungu. Chunya ogode Nyasaye malichino erokamano. Moyo wangu unamshukuru Mungu wa ajabu. Ene musemi atulo muna chunge dieru. Yeye ndiye amenipa fursa ili nisimame mbele yenu. Umeyokadori ni mona kendi saa. Kwa hivyo sitaki niharibu wakati. Adwa ni mona kendi jadi Nyasaye mama. Nataka nimkaribishe mjakazi ambaye ni mama. Pastor Rose. Pastor wetu Rose. Ati Nyasaye machunyo era ina. Huyu ni mjakazi wa Mungu na wangu nampenda zaidi. Ndo eno kode wati Nyasaye usekete chunye. Tena anaye nenda ambaye Mungu ameweka ndani yake. Kapo kuchumu kobiro. Na kama hajasimama akija. Adwa eno pari ni wati morachia. Nataka nikukumbushe jambo moja. Kuwa mngamilongo ni Yesu ni. Kwa yule aliyeitwa Yesu. Niketi nyapimi pojo. Andaka mtoto ambaye anafundisha. Anaende nyapima nyongo kode riyako. Huyu ndiye mtoto anakuwa na hekima. Umewati Nyasaye. Nitoke neno la Mungu. Ekadamu kode kimilongo ni pojo. Lazima baki na funzo. Niketi kasama puto dojo na nyaka. Wakati funzo imeingilia mtu. Pujo na miunga toyo. Na funzo ndio itakupa njia. Niketi Yesu Kristo. Ndake Yesu Kristo. Obedo kode jupoji na nyapini. Aliketi na wanafunzi wake Wale chini. kineno no pujogi. Na nyakati huo alikuwa anawafundisha. Si wacho mano chomogie. Kunaye njama kwamba alikuwa anawalenga naye. Omeo kamalika. Ndiposa tukiwa hapa. Wale Nyasaye usekende wapini. Sisi ndiye Mungu ametuketisha chini. Mwone Nyasaye uokodwa. Ili Mungu aweze kunena nasi. Omeo nini nitia wacho moro. Kwa hivyo unajua kunaye jambo fulani. Nyasaye usekende kwa mdatichine. Ambaye Mungu ameweka ndani ya mjakazi wake. Wachino kama kabila yude. Na hilo jambo wakati mtu ataipata. Mami tinando kawe. Ili mtu aichukue. Mami tinando ketetem. Na iweke kwa matendo. Wandano waka kodo wacho Na moro. utatoka hapa na jambo fulani. Wacho niko kano kumpuonji. Anasema kupitia funzo. Adili Nyasaye utemona. Hakika Mungu amenitendea. Asaka na wachilikakia. Nimeshaweka hili jambo kama sijui. Ando nalugune Nyasaye yokamano. Lakini unaweza ukamshukuru Mungu. Wacho ni watu wachimikeleme. Akisema mfalme hili jambo ambalo Owe umeleta. modo bedu wachina. Wacha iwe jambo langu. Somkoda buku mar saburi. Soma nami kitabu cha Saburi. Prario koda mwen. 24. Shopu na mani ario kende. Ufike hapo 2 peke yake. Nikechano kapuonchi. Manake mimi sio mwalimu. Ada na ruwa kijati Nyasaye. Nataka nimkaribishe mjakazi wa Mungu. Umeakwa yunga moyudo. Dikono. Na kuomba yule ambaye amepata hilo andiko. Modo somna kumwechi. Anisomee mbio. Saburi prario ga mwen. Saburi 24. Ongeza mbose dudiko. Hakuna yule amepata andiko. Kaongeta biro somo. Kama hakuna mimi mwenyewe nitasoma. Mumawa chokama. Agano inasema hivi. Ruoth Nyasaye wuon piny ngima. Mfalme Mungu ndiye mwenye mbingu na nchi. Kaachiel gi gik moko duto manie iye. Pamoja na vitu vyote vilivyoko ndani. Ji duto modak bende mage. Na wote walioko ndani pia ni wake. Ne oketo mise mag piny kuom nam. Aliweka msingi yote kwa bahari. Nochunge ma ok ong'ingni kuom nam matut. Kisha akaisimamisha kwa ile bahari ambayo imeenda
kilindini. Hamalo chile ya tija sayo masomo ndiko no. Piga vigome kwa mtumishi wa Mungu ambaye amesoma neno. Ndiko mar Saburi oparono wacho moro. Katika kitabu cha Zaburi imenikumbusha jambo fulani. Achonia. Inasema hivi. Nina saino. Huyo Mungu. Ene uone kikimoko duto te. Yeye ndiye baba ya vitu vyote. Opaki Yesu. Yesu asifiwe. Na wacho madu oparo ni wacho moro. Inasema nataka nikukumbushe jambo fulani. Nikai na chokruogni. Ukiwa katika hili kongamano. Kona sae. Na huyo Mungu. Na uone kikimoko duto te. Yeye ndiye baba ya vitu vyote. Tami bilo na chokruogni. Baba yangu umekuja kwa Imamo ningeni ya. lakini nafaa ujue ya kwamba Niteomba na sae. huyu ndiye baba Mungu. Uone kikimoko duto te. Yeye mwenye vitu vyote. Kaka kawe chamoko nete. Hata kama mambo mengine yalikuwa Wacho madu umangeyo. lakini kitu kingine Niteomba na sae no. kwamba huyu ndiye baba Mungu. Uone kikimoko duto te. Yeye ndiye mwenye vitu vyote. Kabilo ringo kuome. Kama mtu anamkimbilia Niye ni sae no. uende mbele yako leo. Kone wachino. Kama mlele leo. Wacho madu umangeyo. Kile kikubwa bado Niye uone kikimoko duto te. yeye ndiye mwenye vitu vyote. Wacho madu sechani. Hata kama na jambo Kone sae no. na huyo Mungu Kone uone kikimoko duto te. yeye ndiye mwenye vitu vyote. Opaki Yesu. Yesu asifiwe. Bende Nyasaye no oklok pache be pok nolokore. Huyu Mungu hakuna siku amebadili mawazo lake. To ndiko wacho ni in jadieri kuom jogo ma jadieri. Na agano inasema yeye ni mkweli kwa wale wa ukweli. Opaki Yesu ruoth. Yesu asifiwe mfalme. Opaki Yesu. Yesu asifiwe. Kuom ng'ata ma jadieri kuom Nyasaye. Kwa yule ambaye ni mkweli kwake Mungu. Nyasaye bedo ne ng'ano jadieri. Na Mungu naye atakuwa mkweli upande wake. Ka ng'ato chung' kod Nyasaye mangima. Kama mtu amesimama na Mungu aliye hai. Ka ng'ato chung' kod Nyasaye manyalo kelo ne geno. Na mtu akisimama na Mungu ambaye ataleta tumaini. Opaki Yesu. Yesu asifiwe. To Nyasaye no nitie. Na huyo Mungu yupo. Bende obiro timo ne ng'ano kod sani. Na tena atamtendea kwa sasa. Kokalo kuom wache madwa biro. Kupitia ile jambo ambalo inakuja. Wache ma Nyasaye oseketo kuom jatichne. Ile neno Mungu ameweka kwa mjakazi wake. Bendi kodi yie ni Nyasaye oseikore mar miyi gimoro e chokruogni. Kuwa na imani Mungu ameandaa kitu kizuri katika hili kongamano. To ka wach mabiro tami kawo, Na kama hii neno ambayo inakuja imekushinda kuchukua. to an ready mondo wachno ochopna mokwongo. Na mimi niko tayari hilo jambo inifikia wa kwanza. Nikech ok anayie na wuog kae Manake sitakubali niondoke hapa. maonge gimoro ma biro wuok go. Kama kuna kitu ambacho nitatoka nacho. Nikech Nyasaye no e wuon gik moko te. Manake Mungu ndio baba wa vitu vyote. Omiyo chunya ogeno Nyasaye ma wanie nyime. Pasa moyo wangu inamshukuru Mungu ambaye tuko mbele yake. Omiyo yiena mondo arwak jatich Nyasaye madwa kelo wach. Uniruhusu unikaribishe mjakazi wa Mungu ambaye anataka kuleta neno. Konya pamo lweti karwako Pastor Rose nyingi Yesu. Bila maswali kana kama nakaribisha. Mama pamo lweti yako chopi baba pamo lweti baba. Afike. Mama pamo lweti yako chopi baba. Mama pamo lweti nyingi Yesu Kristo. Tuma kwa kwa jina la Yesu. Mungu ni mama. Mungu akubariki mama. Basi opaki Yesu. Yesu asifiwe. Fwane Nyasaye kama kinena. Peperusia Yesu hivi kama unaniona. Pastor Lilian nitere mabor. Pastor Lilian umeipeleka mbali Ingao nago. na umeiweka juu. Hadwa na wugi jogi mos. Na ningependa kunena na hao watu pole pole. Kech samoro aero ga wuoyo mos ka wakati matek. Wakati mwingine napenda kunena pole pole bila kwenda mbio. Mondo bi ng'ato kwanyie kamoro. Ile mmoja wetu achukue kitu chake. Opaki Yesu. Amen. Ochunga ni mondo mi apuonj wach Nyasaye. Nimesimamishwa ili nifundishe neno la Mungu. Okochunga ni mondo ayaw. Sijasimamishwa ili nihubiri. Koro an bende adwa luwo tir. Na mimi naye nitalenga dhahiri Gimoketane ka. kile ambayo wamefanya wakaniweka hapa. Fwane Nyasaye kendo. Pungia Yesu mikono tena. Pastor Lilian osomo Zaburi 24. Pastor Lilian amesoma katika kitabu cha Zaburi 24 Ne piny duto en mar Nyasaye. ya kwamba dunia kote ni yake Mungu. Tiende ni ka wawuoyo kuom piny. Inamaanisha kama tunanena kuhusu dunia, Mano riwi in be. hiyo ni pamoja nawe. Nikech in be in e piny. Manake wewe pia huko hapa duniani. Mano riwo giki duto te. Na hiyo imeunganisha vitu vyako vyote. Gi jou gi gimoro amora. Pamoja na familia yako na kila kitu. Adwa ng'eyo ni nyithindo adi manitiere pau ka. Ningependa kujua ya kwamba watoto wangapi walioko kwa uga. Podi nyathi hapa ning'e ki nyathi. Kama wewe ni mtoto, unajua wewe ni mtoto. Jalma nigi ID to kik ting' lwete. Na yule anaye kipande
kande asiinue mikono juu. Samoro ena ngamenya dundo. Pengine yeye ni mfupi tu. Yesu paki. Yesu asifiwe. Nyithindo ting na badgi. Watoto wainue mikono juu. Yesu paki. Yesu asifiwe. Aneno ka nyithindo dhuru. Nimeona kama watoto ni wengi. Koro puonj angne wa puonj nyithindo. Funzo tutafundisha watoto. To angne wa puonj nyaka mine. Kisha tutafundisha wamama. To angne wa puonj nyaka wuone. Baadaye tutafundisha hata wababa. Nikech wawinjo ni piny en mar Nyasaye. Manake tumesikia dunia ni ya Mungu. Kende ni waduto te wadwaro puonj. Kwa hivyo sisi wote tunataka funzo. Jasomo osom koda buk mar Jo-Efeso. Some nami katika kitabu cha Waefeso. Jo-Efeso abich. Waefeso 5. Abich kanye mwadwa puonjre nyaka watiek abich no te. Hiyo hapo ndio tutafundishana hadi tuitamatishe yote. Nikech Jo-Efeso abich no oting'o nyithindo. Hiyo Waefeso 5 imebeba watoto. Oting'o mine. Imebeba wamama. Oting'o nyaka wuone. Na ikabeba hadi na wababa. Yesu paki. Yesu asifiwe. Jo-Efeso abich. Waefeso 5. Muma wacho kaka un nyithind Nyasaye mohero nyaka utem mondo ubed machal kode. Kaka un nyithind Nyasaye mohero, vile nyinyi ni watoto Mungu ambaye anawapenda, nyaka ubed machal kode. Ni lazima muwe mkifanana naye. Nyithi Nyasaye mohero, watoto wa Mungu ambaye anawapenda, nyaka ubed machal kode. Lazima mfanane naye. Wadhi mbele kowacho. Owacho beduru gi hera mana kaka Kristo noherowa. Beduru gi hera mana kaka Kristo noherowa. Muwe na upendo jinsi Kristo alivyotupenda. Mana wuoyo kod nyathi Nyasaye. Hiyo nanena na mtoto wa Mungu. Man kama winja, ambaye yupo hapa na ananisikia. Beduru gi hera, muwe na upendo kaka Kristo noherowa. jinsi Kristo alivyotupenda. Wadhi mbele kowacho. Mi nochiwonwa ngimane obedo misango madung' tik mamit ne Nyasaye. Kristo nochiwo ngimane mobedo misango madung' tik mamit ne Nyasaye. Kristo alitoa maisha yake ikawa manukato kwake Mungu. Beduru terruok gi tim ma ok ler moro amora kata gombo kik bed e kindu. Terruok gi tim moro amora ma ok ler kata gombo. Usisi na tabia ambayo sio kamilifu ama kutumaini, kutamani, kik bede dieru, isiwe kati yenu. Kendo kata mana wacho kik wachi ni mar mano ok owinjore gi jo Nyasaye. Kata mana bimo, kata mana wacho kik wachi. Ama kusema msiseme. Nikech mano ok owinjore kod jo Nyasaye. Manaka haistahili na wana wa Mungu. Kendo tim makuodo wich kata twak mofuwo. Tim makuodo wich kata twak mofuwo. Matendo cha kuaibisha watu ama ile gunzo mbaya. Kata oyuma. Kata oyuma. Ama mzaha. Bende ok owinjore. Bende ok owinjore. Pia haistahili. To moloyo onego ugo mana erokamano ni Nyasaye. Moloyo kuom mago duto. Kwa haya yote onego ugo erokamano ne Nyasaye. Inafaa mshukuru Mungu. Nikech ung'eyo ni ng'ama terore kata ma ok ler. Ung'eyo ni ng'at materore kata ma ok ler. Mnafahamu ya kuwa yule anafanya uzinzi ama yule sio takatifu. Kata majagombo. Kata majagombo. Ama yule wa tamaa. Ma en ng'ama lamo nyiseche manono. Ma en ng'ama lamo nyiseche manono. Ni yule naye anabudu miungu. Ok noyud gweth mar loch Kristo gi Nyasaye. Ok noyud gweth mar loch Kristo kod Nyasaye. Hawezi pata baraka pamoja na utukufu wa Mungu. Kik uwe ng'ato wuondu gi weche manono. Kik uwe ng'ato wuondu gi weche manono. Msiwache mtu awadanganye na maneno mabaya. Nikech gik makamago ema miyo Nyasaye olo mirimbe kuom joma tamore winjo wachne. Nikech gik makamago ema miyo Nyasaye olo mirimbe kuom jok motamore winjo wachne. Manake mambo kama hayo inafanya Mungu anakuwa na hasira kwa wale wamekataa kusikia neno lake. Kuom mano kik urip gi joma kamago ngang'. Kuom mano kik urip gi joma kamago ngang'. Kwa hivyo msiungane na watu kama hao. Chon ne
To koro kaka Kristo osedonjo, kaka osedonjo joruoth. To koro kaka usedonjo joruoth. Na jinsi tayari mmekuwa watu wa wafalme. Un joler. Omiyo nyaka uwuoth ka joma nie ler. Un joler omiyo nyaka uwuoth ka joma nie ler. Nyinyi ni watakatifu, lazima mtembee kwa mwangaza. Ni mar ler makelo ber gi timbe makare kod adiera duto. Ler ema kelo ber gi timbe makare kod adiera duto. Utakatifu ndio unaleta mambo mazuri na hayo yote. Temuru mondo ung'e gik malong'o ni Ruoth. Temuru mondo ung'e gik malong'o ne Ruoth. Mjaribu mjue yale inakuwa nzuri kwake Mungu. Beduru mabor gi joma timo timbe mag mudho maonge ohala. Beduru mabor gi jok matimo timbe mag mudho maonge ohala. Mkae mbali na wale wanatenda maovu ya giza ambayo haina faida. To moloyo umi kit timbegigo ong'ere ratiro. To moloyo umi timbegigo kit timbegigo ong'ere ratiro. Zaidi ya hayo mfanye hiyo tabia yao ionekane dhahiri. En wich kuot kata mana wacho gik ma gitimo ling'ling'. En wich kuot kata mana wacho gima gitimo ling'ling'. Ni aibu kusema yale wanaosema kisini chini. Ka gik moko duto ogol e lela. Ka gik moko duto te ogol e lela. Na mambo yote kama imewekwa dhahiri. To kitgi madiera nenore. Kitgi madiera nenore. Na mtu yao inaonekana. Nikech gima kite nenore malong'o e lela. Nikech gima kitgi nenore malong'o e lela. Sababu ile kitu nafsi yake inaonekana dhahiri. Lokore ler. Lokore ler. Inageuka inakuwa mwangaza. Mane momiyo iwero niya. Iwero nang'o? In ema inindo. In ma inindo. Ok in ema inindo. In ma inindo. In ma inindo. Chiew. Chiew. Chier. Fufuka. Iya kuom joma otho. Utoke kwa wafu. Mondo Kristo orieny kuomi. Ili Kristo ang'ae ndani yako. Mondo Kristo orieny kuomi. Dhiya. Emomiyo tang'uru ahinya kaka onego ubedi. Emomiyo tang'uru ahinya kaka onego ubedi. Kik ubed ka joma ofuwo. Kik ubed ka joma ofuwo. Usikae kama wapumbavu. To beduru ka joma riek. To beduru kama wenye hekima. Kik uketh kinde ma un-go. Msiharibu wakati ambao mmepewa. Nikech ndalogi gin ndalo mag richo. Kwa hivyo sababu wakati huu ni wakati wa dhambi. Kuom mano, kwa hivyo kik ubed joma ofuwo. Msiwe wapumbavu. To temuru ng'eyo gima Ruoth dwaro. Na mjaribu kujua ile kitu Mungu anataka. Weuru mer. Muache kulewa. Nono to ubiro ketho ngima uchuth. Kwa hivyo mtaharibu maisha yenu. Kar timo kamano, badala ya kufanya hivyo, Roho ema mondo opong'u. Roho ndiye iwajaze. Weruru wende Zaburi. Muimbe nyimbo za Zaburi. Gi wende lemo ka un achiel. Na nyimbo ya maombi kama mko pamoja. Kendo kuwer kamano. Na kama mnaimba hivyo, beduru Ruoth e chunyu. Na mtukuze Mungu ndani yenu. Kamano gouru erokamano pile ni Nyasaye. Kwa hivyo mshukuru Mungu kila wakati. Wuoro kuom gik moko duto. Mungu ambaye ni baba kwa vitu vyote. E nying Ruodhwa Yesu Kristo. Katika jina lake Yesu Kristo. Beduru gi winjruok e kindu. Muwe na windiko jatich Nyasaye. Mon gi chwo. Bas kapo akidhi mbele paki Yesu. Kama haujaendelea Yesu asifiwe. Awacho nadwa wuoyo gi mon. Nilisema ninataka kunena na wake. Adwa wuoyo gi chwo. Na ninataka kunena na waume. Adwa wuoyo. Na ninataka kunena nyaka gi nyithindo bende. Pamoja na watoto. Wasewinjo kaka onego wabedi. Tumesikia jinsi nafaa tuwe. Mano kaka dwa ni wawinjre mokwongo. Hivyo ninataka tusikizane ya kwanza. Nitiere timbe ma Nyasaye okwerowa. Naye matendo ambayo Mungu ametukana. Nikech ma en duond Nyasaye. Manake ni hiyo ni sauti yake Mungu. Yesu paki. Yesu asifiwe. Kama wasewinjore kuom weche go duto. Kisha elewana kwa haya mambo yote. Adwa chako kod mon kod chwo. Nataka kuanza na wanaume na wanawake. Ondiki niya. Ondiki. Imenakiliwa kwamba mon gi chwo. Wanawake pamoja na wanaume. Bedru gi winjruok e kindu. Muwe na usikivu kati yenu. Kumiyogo Kristo duong'. Kama mnampa utukufu Kristo.
Un mon luoruru chwou mana kaka uluoro Kristo. Nyinyi wake mheshimu mume wenu kama jinsi mnaheshimu Mungu. Basi opaki Yesu. Yesu asifiwe. Wane urunya sai. Peperusia Yesu. Owoyo kwode dhako. Amenena na mke. Owacho ni in dhako. Na akasema wewe mke. Toriwo uni unge. Na akawaunganisha nyinyi mko wengi. Owacho ni un mon. Na akasema nyinyi wake. Timuru ang'o? Ondikinia. Un mon. Luoruru chwou mana kaka uluoro Kristo. Mana kaka uluoro Kristo. Jinsi mumeheshimu Kristo. Kapo nini dhako tofuana kama. Kama wewe ni mke, hebu peperusha mkono. Luoruru chwou. Mtii waume wenu. Mana kaka uluoro Kristo. Jinsi mnatii Yesu Kristo. Dogine nuka kidimbo beti. Tunaona jinsi umeketi pole pole. Nuka kendiso tamba. Naona jinsi umefunga kitambaa vizuri. Ibito rima ben. Na umekuwa kamilifu. Kende ni luoro jalma idie nyime. Umaanisha unatii yule ambaye uko mbele yake. Mama tuni koro chuowa. Agana nasema waume wetu. Nyaka waluorgi. Lazima tuwatii. Kaka waluoro Kristo. Jinsi tunavyotii Kristo. Yesu paki. Amen. Kanyo ema jiose bayogodo yo. Hapo ndio watu wameafikia. Niketi mama watu ni unmon. Sababu agana nasema nyinyi wake. Luoruru chuo. Mtii waume wenu. Luoruru. Muwatii. Oko watu ni heruru chuo. Hajasema muwapende. Yesu paki. Yesu asifiwe. Kanyo masani dako sebagni go. Hapo ndio Niketi dako oweyo luoro chuore. manake mke ameacha kutii mumewe. Koro owuondore ni ohero chuore. Anajidanganya kwamba anamtii. Nikech nitiere gik moko ma mon timo. Manake kuna mambo wake wanafanya E nying hera. kupitia jina la upendo. Yesu paki. Yesu asifiwe. To gin chutho gin gik mapuodo wich. Na hakika ni yale yanaaibisha. Yesu paki. Amen. Kiluoro jaodi. Kama unamtii mume wako, Tok digomb ni mondo kata wich kuot moro make. hauwezi penda apate aibu. Yesu paki. Amen. Sani uwilo. Kwa sasa mumebadilisha. Kar mondo uluor chuowu. Badala ya kutii waume wenu, Uwuondru nuherogi. mnajidanganya kwamba mnawapenda. Kama utie unyalo go mbakgi. Mahali mpo mnaweza piga guzo juu yao. Wuon ng'ane en kama. Baba fulani anakaa hivi na hivi. An wuon ng'ane ojoga. Na mimi baba fulani amenichosha. Ani chuogno kata lewni ok aluokne. Na huyo mume siwezi nikamfulia nguo. Nikech ok onyiew sabun. Manake anunui sabuni. Yesu paki. Yesu asifiwe. An kokokelo sabun. Mimi kama hajaleta To sabuni lewni go bro bedo kanyo nyaka chieng' oro nyiew sabun. na nguo itakaa hapo hadi siku yenye atanunua sabuni. To sami wacho no to igo mbaka gi dhako ma okgone chuore lewni pas mokane wardrobe. Wakati unapiga guzo na yule mke ametengeneza nguo ya mumewe akapiga pesa kaweke kwenye sanduku. Yesu paki. Amen. Igo mbaka Wewe unapiga guzo gi dhako na mke mo oluoro chuore. ambaye anatii mumewe. Oluongo chuore ni my king. Anaita mume wake ya kwamba yeye ni mfalme. Ruodha. Anamuita mfalme. Yesu paki. Yesu asifiwe. Eno koluongo chuore ni baby min ke. Yeye haiti mumewe babe bro. Nikech mano to koro ochocho. Sababu hiyo sasa ni kama anaharibu. Mano momiyo tinde pach joma dongo odhi ka pach nyithindo. Niposa imefanya wakubwa wazo lao imeenda kama ya To watoto. pach nyithindo dongo moingo joma Na dongo. wazo la watoto wadogo imeinuka juu kama ya watu wakubwa. Yesu paki. Amen. Nikech iwuondri ni ere. Sababu unajifanya unampenda Kar luonge ni ruodha. badala ya kumuita mfalme wako Iluonge ni babe. na unamuita babe. To nyathi to iluongo ni dad. Na mtoto unamuita dad. To ina ka odi ni rochruok nitie. Tunaona kama kunaye. Yesu paki. Amen. Odi ni rochruok nitie. Hii nyumba ni kama wakuna Odi ni walifu. nyathi minyuolo kore wuongi. Ni kwa hivyo ni kama mtoto umezaa ndiye To baba. wuongi monyuolo nyathini to koro babe. Na baba mzazi ndiye mtoto. Yesu paki. Amen. Tembe pache dhi adhiya baby no. Na yeye wazo lake naenda na hiyo jina la babe. Kendo dhi adhiya kako dhino. Naye anaenda tu jinsi anaenda. Yesu paki. Amen. Un mon luoruru chuo. Nyinyi wake mheshimu waume wenu. Mana kaka uluoro Kristo. Jinsi mnavyotii Kristo. Jani luoro itimone gik mowinjore e sa mowinjore. Yule ambaye unamtii unamtendea mambo kwa nyakati inayofaa. Jani luoro ok digomb ni duge moro onen oko. Yule ambaye unamtii huwezi tamani uchi yake onekane nje. Diere moko e piny koyugi ka a. Wakati mwingine hapa Koyugi Nitiere dhako moro. kunaye mke fulani Achuore ne nigi duka. ambaye mumewe alikuwa na To duka. kara chuore nigi wach moro kod mama machielo.
machielo. na huyo mume wake alikuwa na mambo mengine na mke fulani. Yesu paki. Yesu asifiwe. En gi wach moro Ako na jambo gi fulani mama machielo. na mama mwingine. Koro mama ni olure simo min ke. Na sasa huyu mama alimfuata kupitia simu. Moka ona mchinga no ke no ngenya kachwa. Alichukua nambari ya huyo mume, maana alikuwa anajua ni mume wake. Kato ogocho ne chuor mama. Baadaye akapigia mume wa yule mke. Yesu paki. Yesu asifiwe. Ogocho ne chuor mama machiege cho machuore chodo. Alimpigia yule mume ambaye mume wa yule mama anamtongoza. Yesu paki. Yesu asifiwe. Dako. Mke. Dako iwinja. Mke unanisikia? Gino nokelo koyo diere dalano. Na hilo jambo ilileta baridi kati ya hiyo boma. Nokelo koyo makoro mama ni be kako timre be koro onge nikech koro chuore. Ikiyo e chiel idwa negi. Ilileta shida kwa hiyo boma, manake mumewe anangoja kwa barabara anataka Eto kuoa. notimo. In the name of love, ni I love my husband. Yeye alikuwa anatenda kwa jina la mapenzi, anapenda mumewe. Okadwa ni chuoro ba oko. Sitaki mume wangu aende Kendo nje. kafwenyo dhako mabayo kod chuora. Na tena nikigundua yule mke ambaye anatembea na Mano mume wake, nachiedhoga tie na ka. huyo nitamalizana naye. Yesu paki. Yesu asifiwe. Dono kisewilo. Tunaona umebadilisha. Nikech kiluoro de chuogni okihere. Manake kama unamtii lakini To umpendi. wach makamano kogore iti to diligi wachno to dimante kiwuoyo kod dichuogni mo. Jambo kama hilo ikiingia kwa sikio lako, utakaa kimya na utafute mume wako polepole. Ok dike wachni e kor gwe. Uwezi ukatambaa hilo jambo kwa kitongoji. Mane momi awacho ni isewilo gimone gitimo gitimo. Ndiposa anasema umebadilisha kile nafaa utende utatenda. Mane momi yodak chandi. Ndiposa maisha ya nyumba yako inakusumbua. Mane momi isiko na dak makata onge. Ndiposa umeshinda ukisema unaishi bila mume. Yesu paki. Yesu asifiwe. Mane momi isiko kaka dichuo jogi. Hivyo ndio sababu unasema ya kwamba mume wako amekuchosha. Nikech iwacho ni here. Manake unasema unampenda. To mano to mumo okomiyi. Na hiyo bibi agano ijakupa. Mama luor chuori. Wewe mama tii mume wako. Kaki luoro Kristo. Jinsi unavyotii Kristo. Yesu paki. Yesu asifiwe. Sik mani chak luo lai ringe laindi. Siku yenye utaanza kufuata laini yako, Gik machandi go ok bichandi. haya yote yanayokufadhaisha hayatakufadhaisha Yesu tena. paki. Yesu asifiwe. Gigo chandi nikech iwilo. Yanakufadhaisha manake umebadilisha. Nikech seche misehero, seche miseluoro dichuogni. Wakati umetii huyu mume, Koro the opposite will come true. kukubadilisha itakuwa maana yake itakuwa tu ukweli. Yesu paki. Amen. Koro hera midwa no wuok kuom chakoro dhi wuok kuom dichuogni. Ili upende unataka toka kwake itatoka kwa huyu mume. Nikech koparo ni otim gimoro ma ok ni kare. Ya kwamba kama amekumbuka kutenda yasiyofaa, To pache paro luor. na anakumbuka ile heshima Miluorego. ambayo unamheshimu naye. Yesu paki. Yesu asifiwe. Luor. Heshima. Respect. Heshima. Not fear. Yesu paki. Amen. Sio kuogopa. Not fear. Sio kuogopa. But respect. Lakini ni heshima. Ingani seche miluoro chuori. Unajua wakati unaheshimu mumeo, Seche mifia na wakati unamheshimu, ibro timo gik moko ki pretend. utatenda vitu kama unajidanganya. To chutho gik mitimo kuoge chunyi maiye. Na hakika unayotenda haitoki kwa nafsi yako ya ndani. Nikech ingeni wuon ng'ane kwiny. Manake unajua baba fulani ni mkali. Yesu paki. Yesu asifiwe. Ingeni wuon ng'ane kwiny. Unajua baba fulani ni mkali. Koro ibro timo gik moko ni kagimichuno to kuoge chunyi maiye. Utatenda tu lakini haitoki kwa roho yako ya ndani. To kapo ni irespect en. Lakini kama unamheshimu, Tibro gadi nyaka nyinge. na utazuia hata jina lake. Yesu paki. Amen. Donge dak ka min kende manitiere mon mabende gombaka ne mon moko. Hapa kwa maisha ndio kunayo wanawake ambao wanapiga guzo kwa wake wenzao. Ni anang'eni ni an wuon ng'ane chiemo ga matin. Anasema ya kwamba mimi najua baba fulani anakula chakula Wuon kidogo. ng'ane chiemo matin. Baba fulani anakula kidogo. Koro an kuon oda an kuon ok ted maduong'. Mimi kwa nyumba yangu hatupiki ugali kubwa. Wuon ng'ane ang'o chiemo nadi titedo kuon adhong'. Baba fulani atakula vipi na umepika ugali kidogo? To ikete gi jogor mahia. Na umemweka na wale wa Gor Mahia. Yesu paki. Amen. Dongo king'wenyo mana mathis to osarenda. Atachukua kidogo kisha atawacha. Koro in ipakri oko. Wewe unajisifu kule nje. Ni an wuon ng'ane chiemo ga matin. Eti baba fulani anakula kidogo. Wuon ng'ane ok chiem matin. Huyo baba fulani akuli kidogo. Ikete gi jogor. Na wewe umemweka na timu ya To Gor. kuon to kadhong'. Lakini ugali ni To kidogo. mogo to nitie. Na unga iko. Ok idwa ni tigo ahada. Hautaki kutumia haraka. Nikech itindo. Manake unataka ishi Mondo iyud sasa. kaka idhi chulo
upate kulipa chama. To gimalit na kodi. Na kitu chungu kwangu nawe. Ndiye chama no ipe mapesa nila. Na hiyo chama wewe pesa yako inapotea. Yeso baki. Yesu asifiwe. Ine makaka kono salimo no meoni. Wewe ndio wanawake sasa umekuwa tajiri. Ine matresha la wala alkod pesa. Wewe ndio uwekazi na wewe ndio umepotea na pesa. Nikeji pesa nono kitere yo makaka. Manake hiyo pesa